Gusti Mangku Ratu Gedé mangkin dumun. Gusti Mangku Ratu Gedé. Gusti Mangku Ratu Gedé. Mangkin dumun, mangkin, mangkin. Ratu Mas ring Sembung, mangkin dumun. Mangkin dumun Jero Mangku. Ring pamedal sané ring tengah, durus medal. Ring jaba kuku Pura Puseh kaler. Ring patung Adipura durus tebun kangin, ring margi Manik Geni rauh saking kaler. Kanan, ke kiri. Ampun linggih manten. Nggih. Pangiring, pangiring, diungkar, diungkar. Yén sampun beres Betara Mas nargi baé. Betara Mas nargiang baé. Pagelaran adat Betara, pagelaran adat Bebalang, Ida Betara Mas, ampun nargi baé. Sané mangkin, tetabuhan Ida Betara ngantenang sampun. Dilanjutkan Kancil Wahai Buta Ida Betara sampun ngadeg. Menang dumun Betara Mas, menang dumun. Menang dumun. Ida Betara sami menang dumun. Malih pisan gong Ida Betara sami masandekan, riantukan tapakan Ida Betara sampun. Gong STP Bebalang, durus ketabuhan. Raden Bakti pangingkupan Ida Betara sami. Betara Ratu Gede margiang kelod malih kidik. Betara Lingsir margi kangin malih kidik. No, no, kipekang kelod, no. Sané mangkin bantené kauh dumun akidik, jaga ngingkup Betara mangkin. Sané mangkin sané ring tengah, ledang kosongang dumun. Sané mangkin jaga ngingkup ini riin Ida Betara Ratu Mas ring Bebalang sareng Ida Betara Lingsir ring Gancan. Kajeng, kajeng, maju dumun. Entegang prarainé. Awinan pangingkupan Betara Mas ring Sembung mangkin dumun. Awinan bakti pangingkupan riin. Nganggo ingkup Ida Betara makalihan. Ida Betara Mas ring Bebalang lan Betara Lingsir, entegang mangkin pang tiga. Entegang pang tiga Ida Betara praraian riin. Sané mangkin Ida Betara Lingsir ring Gancan kapungkur dumun. Mangkin jaga ngingkup Ida Betara Mas ring Balang sareng Ida Betara Ratu Gede sareng Ida Betara Mas ring Sembung. Tadi wau. Gusti Mangku, Jero Mangku, puspayang pangingkupan Ida Betara. Entegang pang tiga. Sané mangkin unduran malih. Kagian dumun Betara Mas ring Bebalang. Pamargi pateh kadi wau, Gusti Mangku, Jero Mangku, muspa dumun ingkup Ida Betara. Raris entegang pang tiga. Sané mangkin raris Ida Betara Ratu Gede sareng Ida Betara Lingsir ring Gancan. Pang kayun dua jaga ngingkup petapakan Ida Betara. Malih jebos Ida Betara Ratu Gede lan Ratu Mas ring Bebalang ten malih mingkup, riantukan sampun mingkup puniki nggih. Andapang kidik Ida Betara sami jaga matemu baos, tunggil dados siki. Suara Ida Betara. Sareng sami sané mangkin muspa prasayang lan tapak Betara pemangku taler penyangga Désa Adat Bebalang mangda masikian, masikian, penyangga masikian, Ida Sesuhunan, pastika taler masikian. Campur tirtan Ida Betara. Ida Betara sami campur mangkin tirta dué. Mangkin Betara Tirta kajeng, palinggih manten kajeng. Ida Betara ungkurang akidik, Betara sami ungkurang malih kidik. Campur nggih. Durus sané mangkin suarang pararauhan Ida Betara sami, utawi suarang Ida Betara. Lungkurang Ida Betara sami, Ida Betara Ratu Gedé, durus kalirang malih, Ida Betara Lingsir, lan Ida Betara Mas ring Sembung, taler kungkurang malih. Durus lepas tapakan Ida Betara, mangda masikian dados. Gusti Mangku, Jero Mangku Ida Betara, mangda wénten ring bakti pangingkupan. Dados ngayabin bakti pangingkupan prasayang Ida Betara sami pinaka panca manabuta. Sampun. Pamogong Ida Betara sami nyepang kayun dué. Ayabang sané mangkin. Pecundang sami, durus buka kalangan dué mangkin. Mangdané Ida Betara utawi prasayang Ida Betara turan labang. Sunan tios. Yadiastun wantah pateh patunggilan Ida Betara, ngiring sareng-sareng. Puniki wantah duéné Ratu. Sareng sami sané tan katapak durus malinggih. Sané tan kalingahan durus. Pamogong Ida Betara ring gancang, pédang rauh riki siki. Ida dané satia ring sané kalinganan, durus. Malih pisan Ida dané satia ring sané kalinganan, termasuk pecalang, durus malinggih. Malih pisan Ida dané sané tan kalinganan, rauh pecalang sami durus malinggih. Sunan manten, pecalang. Sané mangkin pamogong Ida Betara sané ten ngamel ayab. Ayabin sané mangkin puja utawi paica puja laban saking singgih Begawan. Durus, pamogong Ida Betara ayabang sané mangkin laban ring tapak-tapakan Ida Betara sami. Pinaka nyomia panca buta. Ring kanjekan Ida Betara tiga tedun ring catus patra asiki. Manados kala tiga, disamping manados kala tiga, manados malih bos-bos manados Betara tiga. Ida Betara Brahma, Ida Betara Iswara, lan Ida Betara Wisnu malih bos-bos. Mugi riwastu mabantang panyomia ring catus patra ageng. Ring kanjekan Ida Betara manados kala tiga sampun kalabain sané mangkin, mangdané dados Ida Betara sami manados Betara tiga. Kadang tak Betara sampunang nampek ring Ida Sesuunan. Riantukan malabang dumun. Malih pisan malabang, malabang. durusang masikian, lekasang tapakan dué. Becikang ngambel, becikang. Becikang ngambel. Gusti Biang Kobong utawi Gusti Kobong yén wénten, mangda wénten ngambel. Yéning sampun jangkep Ida Betara sané kantun kayun nglabang, durus sané mangkin usanang sampun labang Ida Betara. Kalih-kalih, nggih margiang dumun mangda telas puniki 100. Sisi kanan, pamargi pamuspan, tapakan Ida Betara pantun nénten jaga matunas. Yéning sané jaga kayun matunas, tapakan Ida Betara ranjingang ring palinggih Hyang Paumbutan. Ranjingang ring palinggih Paumbutan, irika tunas tapakan Ida Betara sané kayun matunas. Malih pisan pamili adat bebalang sané wénten ring Bedangin. Tapakan Ida Betara sané kayun matunas durus ranjingang ring Paumbutan. Sapisanan raris pican tirta, tirta sampun mingkup. Sampun sami sajeng, yén sampun tapakan Ida Betara durus margiang kangin, ranjingang ring Paumbutan. Ida Betara arca bareng sami jaga malinggih ring dangin Ida Betara Sakti Dalem Lagan mayunan Kelod Kauh sami. Margi kangin. Pecalang bebalang, durus sanggra Ida Betara Mas mamargi kangin. Malinggih ring dangin pagayunan Ida Betara Sakti Dalem Lagan. Nglantur Ida Betara Sakti Ratu Gedé. Durus kangin malinggih ring Bedelod Ida Betara Sakti Ratu Mas Bebalang. Pagalih adat ring Tegal. Durus aturang pramodya. Ngamargiang Ida Betara Ratu Gedé. Irika ring sisi kangin. Ring dangin puliné kaler, ring dangin puliné kaler. Risampun usan polih napak minab ring ajeng tapakan Ida Betara malih pisan ranjingang ring linggih Paumbutan. Durus sané mangkin Ida Betara Sakti Ratu Gedé nyujur irika ring sisi kangin mayunan Kelod Kauh nggih. Nglantur Ida Betara Sakti Lingsir Gancang. Tapakan Ida Betara risampun usan nglabang durus tumbén utawi iringang ring palinggih Paumbutan. Ida Betara Mas ring Balang kalerang malih mayunan Kelod Kauh. Ida dané sané wénten ring margi, atur pasikian titiang sareng dinas terkait, sané mangkin jaga buka titiang lalin malih 15 menit, wau raris Ida Betara budal soang-soang. Punapa Betara, ampun sané kayun, prasayang Ida Betara katunas, tunas ring Paumbutan. Sané ten kayun ring sisi kauh, sisi kauh durus ring pojokan dua. Ibu Kadis, kami kalau pangkal, ini kami kan pengajian pemustaan. utawi ring pungkur Taru Pule, gopelan Ida Betara Sakti Lingsir ring Gancar. Ida dane sane jaga ayat muspa, durus malinggih mayunan kaler kangkat, mayunan tauh kangkat sane badangene, lan mayunan kangin taler sane padauhne taler kangkat. Inggih sampun, dari sampun tuannya, sembah. Kalau untuk kalian dari sami pinaka sekebo 390. Durus. Mangda dumun Betara Arja, Ida Betara Mas ring Sembung. Wau punika Ida Betara Lingsir ring Gancar. Rauh balik bawah niki masambung nggih. Jantos dumun Ida Betara ring, Betara niki Betara ring Gancar sampun. Niki nggih. Mamargi dumun Betara Lingsir ring Gancar. Ida Betara Lingsir dumun. Sane mangkin Ida Betara Pura Agung. Jantos, jantos. Sekaa Gong Sembung mangkin dumun. Sekaa Gong Sembung. Sekaa Gong Sembung. Mangkin Betara Dalem Sembung. Betara Dalem Sembung. Sane mangkin Ida Betara Sakti Mas ring Sembung. Malih sekaa gong krama adat Sedit majantosan ring pempatan Sedit nggih. Baru sambung nggih. Ida Betara Sakti Ida Sudamala lan Ida Betara Sakti ring Sedit sami sampun tedun nggih. Pecalang ring ajeng, pecalang kelod kauh. Stop dumun ring ajeng. Pecalang kelod kauh. Sane mangkin Ida Betara sane maprayangan ring Sedit. Maju, Dek. Dek, mamargi, maju, Dek, maju, Dek. Maju, maju. Sambung sekaa gong petak sane ring ajeng. Ida Betara Mas ring Bebalang, terus mamargi niki, niki dane dulu adat Bebalang, Ida Betara Mas ring Bebalang, mangda majantosan mriki. Ida Betara Ratu Mas ring Bebalang. Disampun tolih masikian malih sareng Ida Betara Ratu Gede, durus Ida Betara Mas ring Bebalang mamargi. Adik sane mangkin tambur. Ring pungkur Ida Betara ring petak tambur Desa Adat Banjar Adat Bebalang. Lihat adat petak, kelas sampun niki nggih. Nggih. Ring pungkur niki tambur Banjar Adat Bebalang. Ngraris Ida Betara Mas Banjar Adat Bebalang. Durus Ida Betara Ratu Mas ring Bebalang. Pecalang Sedit, nikain dumun ring ajeng kan. Ida Betara Sidamala dereng tedun. Pak Kebeling. Pak Kebeling sebut nika diajeng masandekan riantukan gong Sidamala kan di malu niki. Betara Sidamala dereng tedun. Ring pungkur Ida Betara Sakti Mas bebalang gong konangan bebalang nggih. Ida Betara Sakti Dalem Senapati. Ida dané ring sedek. Pajang dulu jegég dumun kanan kiri, mangda dados langsung ranjingina kén Betara malih. Ya, dumun kanan kiri. Ledang malonan Ida dané lan pangageng Ida Betara. Malonan dumun nggih. Sané mangkin tedun dumun Ida Betara sané maparhyangan ring Tegal. Ida Betara ring Sudamala sampun tedun nggih. Dereng. Sampun mamargi. Meniki atas turun. Menang dumun ring ajeng menang. Piranti dua dereng.